Til máls tekur háttvirtur 8. þingmaður Suðurkjördæmis Róbert Marshall og talar að hálfu Samfylkingarinnar. Forseti. Gott kvöld, góðir landsmenn. Í Vestmannaeyjum, mínum heimabæ, eru nokkrir einstaklingar sem eru mjög andsnúnir vinstristjórnum, svo vægt sé til orða tekið. Eitt þeirra sagði síðastliðið vor, ef það kemur vinstristjórn, þá verður engin lundi. Og það stóð heima, en orsaka samhengið skal ósagt látið. Rökræðan er stundum svolítið snúin. Í rannsóknarskýrslu Alþingis sem kom út í apríl síðastliðnum að finna kafla í 8. bindi sem fjallar íslenska stjórnmálamenningu. Niðurstaða skýrsluhöfunda að íslensk stjórnmálamenning sé vanþroskuð og að hún einkennist of af miklu valdi ráðherra og oddvita stjórnarflokka. Alþingi sinni illa umræðu hlutverki sínu vegna ofur áherslu á kappræðu þar sem þekking og rökræður víki fyrir hernaðarlist og valdaklækjum. Þingi sé líka illa í stakk búið til þess að rækja eftirlitshlutverk sitt, segir í skýrslunni, meðal annars vegna ofríkis meiri hlutans og framkvæmdavaldsins sem og skorti á faglegu baklandi fyrir þingið. Andvaraleysi hafi verið ríkjandi gagnvart því í íslensku samfélagi hvernig vald í krafti auðs safnaðist á fárra hendur og ógnaði lýðræðislegum stjórnarháttum. Það full ástæða til að staldra við þennan kafla í rannsóknarskýrslunni. Bent á að leita þurfi leiða til þess að styrkja siðferðisvitund stjórnmálamanna og auka virðingu þeirra fyrir góðum stjórnsýðum. Í því skyni þyrftu þingmenn meðal annars að setja sér siðareglur og skýra þar með fyrir sjálfum sér og almenningi hvernig þeir skilja megin skyldur sínar og ábyrgð. Í rannsóknarskýrslunni segir ennfremur með leyfi forseta draga þarf úr ráðherraræði og styrkja eftirlitshlutverk Alþingis. Efla þarf góða rökræðu siði meðal þjóðarinnar og kjörinna fulltrúa hennar. Í því skyni þyrfti að vinna skipulega að því í skólum landsins að búa nemendur undir þáttöku í lýðræði samfélagi með þjálfun í málefnalegri rökræðu og skoðanaskiptum. Taka þarf stjórnarskrána til skipulegrar endurskoðunar í því skyni að treysta grundvallar innviði lýðræði samfélagsins og skýra betur meginskyldur, ábyrgð og hlutverk valdhafa, tilvitnun líkur. Lykillinn að bættri stjórnmálamenningu á Íslandi endurskoðun stjórnarskrá lýðveldisins og sú vinna að fara af stað, samkvæmt frumvarpi stjórnlagaþing sem samkomulag náðust í allsherjarnefnd fyrir stuttu. Raunar hefur samstarfið í þeirri nefnd á síðustu dögum gefið mér vonum að okkur ætti að geta tekist að breyta stjórnmálahefðinni strax á þessu þingi í átt til batnaðar. Þar ríkir eindrægni og góður starfsandi. Það auðvelt fyrir okkur sem erum í stjórnar meirihlutanum að tala þörfina á samstöðu og hófstiltri framgöngu í opinberri umræðu. En það gagnast það fyrst og fremst ríkjandi stjórnvöldum, meirihlutanum ef minnihlutin til friðs. En hlutvirk minnihlutans að vera gagnrýninn á hugmyndir stjórnvalda og veita þeim aðhald. Þannig hefur íslensk stjórnmálamenning þróast og á þessu þurfa að verða tvær meginbreytingar að mínu viti. Í fyrsta lagi, það líka í verkahring meirihlutans á þingi að veita stjórnvöldum aðhald. Og í öðru lagi, stjórnarandstaðan hluti af stjórn landsins og það skylda stjórnvalda að hlusta á hana, taka mið af stefnu hennar og almennt að haga málum þannig að eins mikil sátt náist og nokkur kostur á. Það kallar sem sagt líka á eftirgjöf meirihlutans. Meirihlutin getur ekki bara farið sínu fram og krafist þess að minnihluti sé til friðs vegna þess að samstæðan sé nauðsyn, svoleiðis bara virka hlutirnir ekki. Það líka á ábyrgð stjórnarmeirihlutans að ákvarðanir séu teknar, áætlanir gerðar og þær framkvæmdar. Samstarfið má ekki leiða til kyrrstöðu. Þetta viðkvæmur línudans. Eftir það bil ár tekur þessi stofnun við drögum að nýrri stjórnarskrá frá stjórnlaganefnd, þjóðfundi og stjórnlagaþingi. Sögulegt mikilvægi þessa þings sem nú situr mikið. Við fyrsta löggjafarsamkoman sem kemur saman eftir hrun. Hér hafa hörð átök einkennt þingstörfin. En eftir því sem tíminn líður hefur það komið skýrlega í ljós í mínum huga að hér á þingi að finna úrvalsfólk í öllum flokkum sem sameinað hér í því verkefni að varða leiðina út úr þeim ógöngum sem við komum okkur í sameinlega. Það vekur mér von bjarta framtíð, lands og þjóðar.
Sögulegt mikilvægi þessara samkomu þeirra þingmanna sem nú sitja á þingi verður enn meira þegar tillögur að nýrri stjórnarskrá koma hingað inn að ári. Þá reynir á samstöðuna og getu okkar til þess að ræða saman. Sætta sjónamið, gera málamiðlanir, vinna saman. Kæru landsmenn, það engin ástæða til að láta hugfallast við þar aðstæður sem nú eru uppi. Landið gjöfult og þjóðin velmenntuð. Og þetta land var ekki byggt í 1000 ár. Í uppgjöf heldur von. Von betri tíð. Og sú von á ekki að vera blind trú á að þetta reddist einhvern veginn. Heldur von sem byggir á þeirri raunsæju vissu að samtakamátturinn og einbeitingin muni skila okkur árangri. Ekki í auðsöfnun, heldur raunverulegum lífsgæðum, góðu lífi í frábæru landi fyrir alla.